Bienvenidos un día más a mi canal. Bueno, como veis, hoy vamos a hacer crema de calabacín y zanahoria. La verdad que está buenísima. Empezamos con los ingredientes. En este caso, 800 gramos de calabacín, 3 zanahorias, 30 mililitros de aceite, 350 mililitros de agua, una cucharadita de sal, cebolla y 2 o 3 quesitos. Yo no tenía quesitos y he utilizado tranchetes, pero bueno, al final es para darle cremosidad y el resultado es el mismo. Vale, empezamos. Aquí veis que tengo todos los ingredientes, que yo en este caso no he utilizado patata, pero sí que se puede hacer con patata y de hecho os voy a decir cuándo podríamos introducirla, ¿vale? Vale, pues como veis, aquí tengo cortado el calabacín, que yo en mi caso le quito la piel, se puede hacer con o sin piel, y la zanahoria. Lo metemos todo en el rebot y añadimos el aceite. Ahora lo que vamos a hacer es como sofreírlo. En la máquina sería 4 minutos, velocidad 130 grados, velocidad 1. La tecla rehogar. Es para lo que os he dicho. Quitaríamos el cubilete para que salga un poquito el vapor. Vale, este sería el resultado. Una vez tenemos ya la verdura rehogada, lo que vamos a hacer va a ser triturarla. Volvemos a poner la tapa, le damos 2 o 3 veces a la tecla de turbo y así se quedaría ya triturado para que se cueza mejor. Vale, ahora iríamos con la cocción. Para eso tenemos que añadirle el agua. Introducimos el agua y la sal y lo vamos a programar 10 minutos, 120 grados, velocidad 2, con cubilete. Como veis, ya va cogiendo color y ya se queda un poquito más cocido. Si lo haríamos con patata, lo añadiríamos ahora, ¿vale? Se añade la patata y si no, pues seguimos. Yo os he puesto 10 minutos, ya lo siento que la foto de los 20 minutos, no sé por qué la debí de borrar, pero serían 20 minutos, 120 grados, velocidad 2. El tiempo total sería de media hora. Y ya una vez ha pasado este tiempo, añadimos el queso. Para darle cremosidad a nuestra crema, añadimos el queso, ponemos otra vez la tapa y para finalizar lo vamos a triturar bien. Sería durante un minuto a velocidad 5, pero vamos a ir subiéndola hasta 10 para que nos quede súper cremoso y no encontremos ningún grumo ni ningún tropiezo de nada. Este sería el resultado, la verdad que está buenísima, muy cremosa, y si queremos hacerlo en puré para niños, lo que podemos hacer es añadir pescado o carne ya cocido o frito y lo volvemos a triturar. De esta forma quedan unos purés excelentes. Así que nada, espero que os haya gustado. Muchos besicos. ¡Mua! Nos vemos en el siguiente vídeo.